Բարի երեկոյ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Փառք կու տանք Աստուծոյ այս օրուայ համար, որ Տէրը անգամ եւս մեզի առիթ տուաւ գալու, իրարու հետ հաւաքուելու, աղօթելու, յիշատակելու Տիրոջ մեծամեծ գործերը եւ զոհողութիւնները, որ վստահ Տէրը մեզի համար աս բոլորը կատարեց։ Փառք կու տանք։ Գիտէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Յիսուս չի մահացաւ, չի խաչուեցաւ, որովհետեւ Յուդան իրեն մատնեց, կամ քահանաները, որ իրեն կը նախանձէին եւ գէշ բաներ կ'ըսէին իր մասին, կամ ան դատաւորը, որ վճիռը տուաւ եւ յանձնեց իրեն ժողովուրդին։ Ոչ։ Մեր Տէր Յիսուս խաչուեցաւ եւ մահացաւ նախ, որովհետեւ մեզ շատ սիրեց։ Մեզ կը սիրէր։ Ինքը գիտէր, որ մեղքին վարձքը մահ է, անոր համար ինք իր արիւնը թափեց, որպէսզի մենք կեանք ունենանք եւ յաւիտենական կեանք։ Ինք մեզի համար զոհուեցաւ, ինք մեզի համար իր արիւնը թափեց։ Անոր համար մենք եկած ենք կենդանի Աստուծոյ փառաբանելու, կենդանի Աստուծոյ անունը մեծարելու եւ բարձրացնելու մեր Տիրոջ անունը։ Եկէք, սիրելիներ, յոտնկայս Տէրունական աղօթքով սկսինք մեր պաշտամունքը։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքը յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հալելույա։ Ինչպէս գիտէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, այս շաբաթ Աւագ շաբաթ է, եւ Աստուծոյ օգնութեամբ պիտի փորձենք Աւագ շաբթուայ օրերը եւ դէպքերը յիշատակել։ Աւագ շաբաթը այն շաբաթն է, որ կը նախորդէ Յարութեան կիրակին։ Այն ճանապարհը, որ Յիսուս անցաւ չարչարանքով մինչեւ հասնի Յարութեան։ Ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդը, երբ կը չարչարուէր, կը տառապէր այն օրերուն, փոխադրուեցաւ, ելան ան չարչարանքի եւ տագնապի երկիրէն, որ խոստացուած էր իրենց, եւ հասան Քանանու երկիրը, ուր կաթ ու մեղր բխող երկիր էր։ Խնդրենք Տիրոջմէ այսօր, որ մեր սրտերը մաքրէ, փոխէ եւ մեր հոգիները լուսաւորէ, Ամէն։ ջերմացնէ, Ամէն։ որպէսզի կարողանանք երկնային կեանքը երկրի վրայ մեր Տիրոջմով ապրիլ։ Ամէն։ Ինչո՞ւ կը կոչեն Աւագ շաբաթ։ Որովհետեւ այս շաբթուայ ընթացքին մեզ կը ներկայացնէ Քրիստոսի կեանքը վերջին շաբթուայ մէջ ըլլալու համար։ Եւ ամենակարեւորը, այս շաբթուայ ընթացքին տեղի կ'ունենայ մեր փրկութեան ամենակարեւոր իրադարձութիւնները, որոնք Տէրօնական հրաշալի խորհուրդներով կը բացատրուի, որուն ընթացքին մեզ Տէր Յիսուս կ'առաջնորդէ դէպի փրկութիւն։ Այսինքն, այս շաբթուայ ընթացքին ամբողջութեամբ յիշուած է Քրիստոսի երկնային կեանքը։ Նաեւ մեր նախահայրերը չորս բաժինի բաժնած են մեր այս հիմնական խորհուրդները՝ աշխարհային ստեղծագործութեամբ, կեանքի եօթը ժամանակաշրջաններով, Քրիստոսի չարչարանքներուն խորհուրդը, աշխարհի վախճանի խորհուրդը։ Եկէք այս երգով խնդրենք Սուրբ Հոգիէն, ինք առաջնորդէ եւ պատրաստէ մեր սրտերը եւ մտքերը, որպէսզի վայելենք Տիրոջ ներկայութիւնը։ Ամէն վայրկեան սպասելու մէջ ըլլանք, որովհետեւ Տէրը երբ պիտի գայ, յայտնի չէ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Միշտ սպասելով սպասենք, որպէսզի երբ գայ, վայելենք Տիրոջ քաղցրութիւնը, վայելենք Տիրոջ ջերմութիւնը։ Ուրեմն, ինչպէս ըսինք, Աւագ շաբաթը կը սկսի Ծաղկազարդով, հասնելով Սուրբ Յարութեան տօնին, Քրիստոսի յաղթական մուտքով Երուսաղէմ կը սկսի մեր պատրաստութիւնը, որ պիտի մտնենք, Տիրոջ հետ քալենք, ինչպէս որ ըսի, պիտի փորձենք Տիրոջ ան շաբաթը, որ քալեց եւ մեզի դէպքերով, առակներով խօսեցաւ, պիտի փորձենք մեր քոյրերով, եղբայրներով, պիտի փորձենք այսօր կատարել։ Ամէն։ Ուրեմն, պիտի սկսինք այսօր Աւագ երկուշաբթիով։ Աւագ երկուշաբթին Աստուած կը սկսի պատրաստելու անոնք, որոնք պիտի ընդունին պատարագը։ Յիսուս թիզենին կ'անիծէ։ Առտուն, երբ ինքը քաղաք կը դառնար, անօթեցաւ։ Ճամբուն վրայ թիզենի մը տեսնելով, քովը գնաց։ Անոր վրայ տերեւներէն զատ բան մը չգտաւ ու ըսաւ անոր. «Ասկէ յետոյ պտուղ պիտի չտեսնես յաւիտեան»։ Եւ իսկոյն թիզենին չորցաւ։ Աշակերտները երբ տեսան, զարմացան ու ըսին. «Թիզենին ինչպէ՞ս շուտ մը չորցաւ»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոնց. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ հաւատք ունենաք ու ջերմուտիք, ոչ միայն ատ թիզենին եղածը պիտի ընէք, հապա նաեւ եթէ այս լերանը ըսէք. "Լեռը ծովը իյնայ", պիտի իյնայ, ամէն ինչ որ աղօթքի մէջ հաւատքով կը խնդրէք, պիտի առնէք»։ Եւ հասաւ Երուսաղէմ։ Յիսուս տաճարը մտնելով, դուրս հանեց զանոնք, որ տաճարին մէջ կը ծախէին ու կը գնէին, ստակ փոխողներուն սեղաններն ու աղաւնի ծախողներուն աթոռները կործանեց, եւ թող չտուաւ, որ մէկը տաճարին մէջէն աման մը անցնէ, եւ սորվեցուց անոնց ու ըսաւ. «Գրուած չէ՞, թէ իմ տունս աղօթքի տուն պիտի կոչուի բոլոր ազգերուն, բայց դուք անիկա աւազակներու այր ըրիք»։ Դպիրներն ու քահանայապետները զայս լսելով կը փնտռէին, թէ ինչպէս կորսնցնեն զանիկա, քանզի անկէ կը վախնային, վասն զի բոլոր ժողովուրդը զարմացեր էր անոր վարդապետութեանը վրայ։ Իրիկունը քաղաքէն դուրս ելաւ։ Աւագ երկուշաբթի, որուն խորհրդանիշներէն մէկն է արարչութեան երկրորդ օրը, ուր Աստուած ջուրերը իրարմէ կը զատէ եւ երկինք ու երկիրը կը ստեղծէ։ Կը ստեղծէ եւ կը պատրաստէ այդ վայրը, որ մարդ արարածը պիտի ապրէր այդտեղ։ Այն մարդը, որ իր պատկերովը պիտի ստեղծէր իր փառքին համար։ Իր մաքուր եւ անարատ շունչը պիտի փչէր անոր ռունգերուն մէջ։ Նաեւ կը խորհրդանշէ, ինչպէս եղբայրը յիշեց, եօթը ժամանակաշրջաններէն երկրորդը։ Որո՞նք էին այդ եօթը ժամանակաշրջանները. արարչութիւն, ապականութիւն, Աբրահամի խոստում, Քրիստոսի մարդեղութիւն, չարչարանք եւ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը։ Երկուշաբթին կը խորհրդանշէ ապականութեան ժամանակաշրջանը, ուր Ադամ մեղանչեց եւ ամէն ինչ ապականեցաւ մեղքի պատճառով։ Հակառակ որ Աստուած ամէն ինչ մաքուր ստեղծած էր, Ադամ պատուիրանը չկատարեց, պտուղէն կերաւ եւ անոր համար դրախտէն դուրս դրուեցաւ։ Եւ այն օրերուն Ենովք Աստուծոյ հետ քալեց, պտուղէն չկերաւ, չմեղանչեց եւ Տիրոջ հետ երկինք յափշտակուեցաւ։ Աստուած կը պատրաստէ այն մարդկանց, որոնք անուշաբոյր պատարագը ուտելու արժանի են։ Ճիգ կը թափեն անոր համար եւ փափաքելով կը փափաքին։ Ան անոնց ցոյց կու տայ այդ ճանապարհը, կը սորվեցնէ իրենց, ինչպէս երբ Ադամին դրախտէն դուրս դրաւ, դուրս չդրած արդէն պատրաստած էր ինք փրկութեան ճանապարհը, փրկութեան ծրագիրը, եւ դուրս հանեց, որպէսզի ինք յաւիտենական չկորսուի կենաց ծառէն ուտելով։ Մեր Տէրը բարի, ողորմած եւ գթած է։ Ինչպէս քոյրերը կարդացին, այս երկու դէպքերուն մէջ, որ յաջորդեցին Քրիստոսի յաղթական մուտքը Երուսաղէմ, չորցած թզենին եւ տաճարի մաքրագործումը, կը տեսնենք, որ Յիսուս կարծես այդ օրուայ մէջ գաւազանը առած, կը քանդէ, կը չորցնէ, կը թափէ բոլոր այն բաները, որոնք այլեւս պիտանի չեն։ Ինչպէս որ մենք այս օրերուն տուներուն մէջ կ'ընենք Զատկուայ շաբաթ, ինչպէս եկեղեցին Աւագ երկուշաբթին կը մաքրէ կեղտերը, կը վերանորոգէ ինչ բան որ հին է, կը թափէ այն ինչ որ այլեւս պիտանի չէ, եւ երկար ժամանակ փորձուած բաները որ կ'ուզեն շինել, չի շինուիր, չի շտկուիր, անկիւն մը նետուած է, հակառակ որ գեղեցիկ զարդ մըն է, բայց երբ կը մօտենաս անոր, փուճ եւ դատարկ է, ցեցով լեցուած։ Արտաքինը շատ գեղեցիկ է, բայց մէջէն չորցած եւ ապականած։ Արտաքինը գեղեցիկ է, ինչպէս թզենին, գեղեցիկ տերեւներ ունէր, բայց պտուղ չունէր։ Այդ թզենին Աստուած ստեղծած էր եւ Յիսուս այդ ստեղծագործութեան ներկայ էր։ Նոյնիսկ իր ժամը չէր պտուղ տալուն, բայց երբ Յիսուս մօտեցաւ իրեն, իր մէջ պէտք է բան շարժէր եւ ինքը պտուղ տար։ Իր գործը կատարէր, որն էր պտուղ տալը։ Ինչպէս հրեաները Աստուծոյ ընտրեալ ժողովուրդն էին, ամէն ինչ գիտէին Յիսուսի մասին, ամէն ինչ։ Յիսուս երբ մօտեցաւ իրենց, պէտք է իրենց մէջ փոփոխութիւն ըլլար, բայց անոնք փուճ իրենց մէջ են։ Նոյն պարագան էր գեղեցիկ կոչուած տաճարը, որ այն օրերուն պէտք էր միայն փառաբանութիւն լսուէր այդ տաճարին մէջէն, որովհետեւ այդ օրերուն, երբ որ կը բարձրանային տաճար, աստիճաններու սաղմոսը կ'երգէին։ Իրենք նոյն գործը պէտք է տաճարին մէջ ալ ընէին, բայց ցաւօք, անոնք զբաղուած էին այլ բաներով, զբաղուած էին նիւթական, հաճելի իրենց ցանկութիւնները եւ տեսանելի բաներով։ Տէր Յիսուս այս երկու դէպքերուն մէջ ալ ցոյց կու տայ մեզի իր զօրութիւնը եւ կարողութիւնը։ Գիտէք, Տէր Յիսուս այս երկու դէպքերուն մէջ ալ, որ մէկ խօսքով թզենին ըսաւ՝ չորցիր, եւ չորցաւ։ Հազարաւոր մարդիկ, հրեաներ կային։ Ո՞վ կրնար իր ըրածը ընել, գաւազանը առաւ եւ ասոր անոր դուրս ըրաւ։ Անի նշան էր, որ ինքը խաչն ալ կրնար չելլել, կրնար բոլորին քարէ չորցնել, իրենց տեղերը կեցնել։ Բայց Տէր Յիսուս ինծի եւ քեզի համար այդ բանը ըրաւ, որպէսզի իր ագապէ սէրը մեզի ցոյց տայ։ Մենք կանչուած ենք այս օրերուն մեր անձերը, մեր սրտերը, մեր մտքերը, հոգիները մաքրելու։ Կանչուած ենք հասուն պտուղ տալու, որպէսզի գեհեանը չնետուինք։ Կանչուած ենք ուժեղ հաւատք ունենալու, այն աստիճան, որ ըսենք՝ լերան ելիր, տեղափոխուէ եւ ծովը նետուի, ոչ թէ միայն բառերով, այլ հաւատքով։ Կանչուած ենք աղօթքի տուն կոչուելու։ Մեր անձերէն սկսեալ։ Իմ անձս պէտք է աղօթքի տաճար ըլլայ, որովհետեւ ես Սուրբ Հոգու տաճար եմ։ Ես իմ անձս աղօթքի տուն պէտք է կոչուի։ Մեր եղբայրակցութիւնը աղօթքի տուն պէտք է կոչուի։ Իմ ընտանիքս աղօթքի տուն պէտք է կոչուի։ Եւ մենք պէտք է ըլլանք աղօթքի օճախներ, քայլող աւետարաններ, հաւատքի հասուն պտուղներ։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ քոյրս։ Եկէք, սիրելիներ, այս երգով խնդրենք մեր Տիրոջ, որ գայ, որպէսզի մեր մէջ ինչ չորցած բաներ կայ, ըլլայ մեր անձէն սկսեալ, ըլլայ մեր ընտանիքէն, ըլլայ մեր եկեղեցիէն, գայ եւ Տէրը իր հպումով դպնայ եւ ան բոլորը որ չորցած են, իրեն փառքին համար կենդանանայ։ Ով ամենակալ, երկնքի բարձրութեան մէջ բնակող մեր ամենակարող Տէր Աստուածը, կը գոհանանք քեզմէ այս պահուան մէջ անգամ մը եւս, Տէր, որպէս արժանի ըրիր քու զաւակները, որպէսզի գանք քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ քեզ փառաւորել, քեզ մեծարել, անգամ եւս քու անունդ բարձրացնել։ Շնորհակալ եմ, որ ամփոփ ես, շնորհակալ եմ, որ ամենակարող ես, շնորհակալ եմ, որ արարիչն ես, շնորհակալ եմ, Էլոհիմն ես, շնորհակալ եմ, որ մեր ստեղծող Աստուածն ես, շնորհակալ եմ, որ նախկին մեղքերուն չի նայեցար։ Այո, Ադամով մտաւ մեղքը, բայց քեզմով եկաւ փրկութիւնը։ Այսօր անգամ եւս, Տէր, կը խոնարհիմ քու առջեւը, կ'երկրպագեմ քու սուրբ անուանը, գիտեմ, Տէր, որ այսօրուայ պաշտամունքը քու կենաց գրքիդ մէջ պիտի գրուի։ Եւ կ'ուզենք սրբացեալ կեանք ապրիլ, Տէր, եւ որ ամենակարող Տէր Յիսուս Փրկիչ, ինչպէս մաքրեցիր, Տէր Յիսուս, տաճարը, ինչպէս մաքրեցիր ամէն տեսակ առ ու ծախէն, եկուր այս պահուան մէջ, Տէր։ Ամէն մէկ անձ քու ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ ինձմէ սկսեալ, Տէր։ Եւ ինչ որ քեզի համար անհաճոյ է, ինչ որ քեզի համար բարի չէ, ինչ որ քու անունիդ փառք ու պատիւ չի բերեր, այս պահուան մէջ շրջի, հպուի, Տէր Յիսուս։ Սրբութեան կեանքեր ապրի, չենք ուզեր արտաքնապէս, Տէր, հապա ներքնապէս սրբութեան մաքուր անօթներ ըլլանք, քեզի պիտանի զաւակներ ըլլանք, Տէր, չըլլայ թէ թզենիին նման երբ գաս եւ պտուղ չտեսնենք, վայ է մեզի, Տէր, վայ է մեզի, ամենակարող Աստուած, եկուր այս պահուան մէջ հպուիր, Տէր, ինձ բոլորիս, Տէր, ամէն մէկ անձին հպուիր, հպուիր, եւ ինչ որ քեզի համար անհաճոյ է, մէկիկ-մէկիկ դուրս հանէ, քու եկեղեցիդ քու ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, Հայր, դուն որ մեր գլուխն ես, Տէր Յիսուս, ինչպէս քու անդամներդ բարի եւ պտուղ չունենանք, Հայր, այցելէ սրտերը, այցելէ հոգիները, այցելէ մտքերը, ներքին սենեակները մտիր ամէն մէկ անձին, Տէր Յիսուս։ Չորցած բաներ, ինչ որ խոստացած ենք, որ Տէր, քու փառքիդ համար պիտի ընենք, չարը եկած, յափշտակած, գողցած, մոռցուցած է մեզի, եկուր ով Տէր, եկուր եւ յիշեցուր, եկուր անգամ մը եւս կենդանացուր, ինչպէս չորցած ոսկորները կենդանացան, քեզի համար, Տէր, միայն ու միայն դուն փառաւորուի, միայն ու միայն դուն մեծարուի։ Կը հաւատամ, Հայր, այս պահուան մէջ բոլորիս դուն հպուեցար, որովհետեւ սուրբ ես, հզօր ես, սքանչելի ես, քու անուանդ մէջ կայ մեծ զօրութիւն, քու Սուրբ Հոգիիդ կրակը ո՞վ կրնայ, Տէր Յիսուս, միայն Հոգիդ է, որ մեզ կը մաքրէ, միայն Հոգիդ է, որ մեզ կը նորոգէ, եկուր Տէր Յիսուս, եկուր Փրկիչս, ամենակալ Տէր Աստուած։ Ալէլուիա։ Դուն նորոգես, սրբես եւ քեզի համար, Տէր Յիսուս, միայն ու միայն փառքիդ համար։ Ամէն։ Պտղաբեր, մաքուր անօթներ ըլլանք։ Յիսուս անունէն խնդրեցի։ Գիտեմ, որ Տէր լսեցիր եւ պատասխանեցիր։ Տէր օրհնէ քոյրս։ Աւագ երեքշաբթի։ Աստուած հրաւէր կը ղրկէ, որպէսզի ներկաները վայելեն անուշաբոյր պատարագը։ Երկնքի թագաւորութիւնը կը նմանի 10 կոյսերու, որոնք իրենց լապտերները առնելով փեսան դիմաւորելու ելան։ Ասոնցմէ հինգը իմաստուն էին, իսկ հինգը յիմար։ Յիմարները առին իրենց լապտերները, բայց իրենց հետ իւղ չառին։ Սակայն իմաստունները իրենց լապտերներուն հետ ամաններով իւղ ալ առին։ Երբ փեսան ուշացաւ, ամէնքն ալ թմրեցան ու քնացան։ Կէս գիշերին ձայն մը եղաւ. «Ահա փեսան կու գայ, զանիկա դիմաւորելու ելէք»։ Այն ատեն բոլոր կոյսերը ելան ու իրենց լապտերները շտկեցին։ Յիմարները ըսին իմաստուններուն. «Տուէք մեզի ձեր իւղէն, վասն զի մեր լապտերները մարելու վրայ են»։ Պատասխան տուին իմաստունները ու ըսին. «Չըլլայ թէ մեզի ու ձեզի չբաւականանայ, այլ ծախողներուն գացէք եւ գնեցէք ձեզի համար»։ Երբ անոնք գացին գնելու, փեսան եկաւ ու պատրաստ եղողները անոր հետ հարսանիքը մտան եւ դուռը գոցուեցաւ։ Ետքը միւս կոյսերը եկան ու ըսին. «Տէր, Տէր, բաց մեզի»։ Բայց անիկա պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ես ձեզ չեմ ճանչնար։ Ուրեմն արթուն կեցէք, վասն զի ոչ օրը գիտէք եւ ոչ ժամը»։ Ամէն։ Ամէն, Տէրը զօրացնէ։ Ինչպէս լսեցինք, սիրելիներ, 10 կոյսերուն առակը։ Հոս երեւոյթապէս տեսանք, որ 10 կոյսեր կային, 10-ն ալ լապտերներ ունէին, 10-ն ալ Յիսուսը դիմաւորելու, փեսան դիմաւորելու եկած էին, կը սպասէին զինքը։ Երբ ուշացաւ, կ'ըսէ, բոլորն ալ քնացան, թմրեցան։ Այսինքն, ինչ որ կը կարդանք, երեւոյթապէս, սիրելիներ, բոլորը նոյն տեղ էին, բոլորը մէկտեղ էին։ Երեւոյթապէս երեւցածը նոյնն էր։ Տարբերութիւն մը չկար երեւոյթին մէջ։ Ի՞նչն էր տարբերութիւնը, որ Աստուծոյ խօսքը հինգ կոյսերը իմաստուն կը կոչէ եւ միւս հինգը յիմար։ Արդեօք ի՞նչ կար տարբերութիւն։ Մէկ բան, սիրելիներ, հինգ իմաստունները իւղ ունէին իրենց հետ, միւս հինգը չունէին։ Թերեւս իրենց անտարբերութեամբ մոռցած էին, թերեւս միայն երեւոյթով, լապտերներ ունինք ըսելով վազած էին։ Սիրելիներ, ամէնքն ալ թմրեցան, կ'ըսէ, երբ փեսան ուշացաւ։ Փեսան Յիսուս է, չէ՞։ Փեսան չ'ուշանար։ Մենք գիտենք, որ Տէրը ճիշդ ժամանակին կու գայ։ Ինք չ'ուշանար։ Միայն մեզի առիթ կու տայ։ Միայն մեզի առիթ կու տայ։ Երբ ձայն մը եղաւ, ըսաւ, ամէնը ելան։ Բոլոր կոյսերը ելան, իրենց լապտերները շտկեցին։ Հիմա հոս բան մը եղաւ։ Յիմարները ուզեցին իմաստուններէն իւղ, որպէսզի իրենց ալ լոյսերը վառած մնայ, լապտերները։ Բայց ի՞նչ ըսին իմաստունները, թերեւս մեզի չբաւէ, գացէք գնեցէք։ Սիրելիներ, այս պակաս բանը, որ ունէին այս հինգ յիմար կոյսերը, ոչ կը գնուի, ոչ ուրիշէն կ'առնուի։ Ի՞նչ է, կ'ըսէք, իւղը։ Իւղը Աստուծոյ խօսքին մէջ Սուրբ Հոգին ակնարկած է։ Սիրելիներ, իւղը չերեւցած բաժինն է մեր։ Մեր աղօթքի կեանքը, Սուրբ Հոգիով ապրած կեանքը, մեր, սիրելիներ, մեր սեղանները, մեր ծունկերը աղօթքի, մեր ներքին սենեակները։ Ասոնք որ չերեւիր, մարդիկ չեն տեսներ։ Ասիկա է, որ կը պակսէր այդ յիմարներէն։ Եւ երբ փեսան եկաւ, կ'ըսէ, պատրաստ եղողները, պատրաստ եղողները անոր հետ հարսանիքը մտան, պատրաստ եղողները։ Մենք վերջին վայրկեանին չենք կրնար պատրաստուիլ, սիրելիներ։ Վերջին վայրկեանին չենք կրնար աւելի աղօթքի կեանք կամ աստուածպաշտութեան կերպարանք ունենալ։ Կարծէք աս հինգ յիմար կոյսերը աստուածպաշտութեան կերպարանքը ունէին, սիրելիներ, միայն, բայց անոր զօրութիւնը, զօրութիւնը ուրացեր էին։ Ո՞վ է զօրութիւնը, եթէ ոչ Սուրբ Հոգին, եթէ ոչ Սուրբ Հոգիով ապրուած կեանքը, եթէ ոչ Սուրբ Հոգիին ուղղած գործերը, եթէ ոչ այդ ներքին մղումը բարի գործերու, ներքին մղումը աղօթքի կեանքի, ներքին մղումը Աստուծոյ խօսքին մէջ մնալու։ Աս էր, որ կը պակսէր այդ հինգ յիմարներէն, սիրելիներ։ Աշխարհը, զբաղմունքները, անտարբերութիւնը, ամէն բան գրաւած էր իրենց։ Բայց իրենք կը կարծէին, որ իրենք ալ պիտի մտնեն։ Վազելով գացին գնելու, իրենց միտքէն արդեօք կ'անցնէ՞ր, որ չեն մտներ, ի՞նչ կ'ըսէք։ Ես չեմ կարծեր, որ իրենց մտքէն կ'անցնէր, որ չէր մտներ։ Սիրելիներ, դուռը գոցուեցաւ, կ'ըսէ, բայց հիմա դեռ դուռը բաց է, դեռ ողորմութեան դուռը բաց է, սիրելիներ։ Արթուն ըլլանք, զգաստ մնանք, տակաւին Տէրոջ ողորմութիւնը մեր հետն է։ Միւս կոյսերը եկան, Տէր ըսին, Տէր, բաց մեզի։ Տէր կ'ըսեն իրեն, Տէր կ'ըսեն, բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ոչ թէ ամէն ով որ Տէր, Տէր կ'ըսէ, պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւնը։ Ասոնք այդ բաժինէն էին, սիրելիներ։ Յիսուս պատասխանեց. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ես ձեզ չեմ ճանչնար»։ Տէր ողորմիր։ Չըլլայ որ այսպիսի բան մը լսենք, սիրելիներ, անոր համար այս օր օրն է զգաստ ըլլալու, արթուն մնալու, արթննալու, անգամ մը եւս մեր ուխտը նորոգելու։ Սիրելիներ, ինչպէս Տէրը մեզի կը ճանչնայ։ Տէրը ամէն մարդու գիտէ, բայց ձեզ չեմ ճանչնար որպէս զաւակ, ձեզ չեմ ճանչնար որպէս հետեւորդ, ձեզ չեմ ճանչնար որպէս աշակերտ, ձեզ չեմ ճանչնար որպէս հաղորդակցող իմ հետ, որպէս աղօթքի ծունկեր ունեցող, որպէս Աստուծոյ խօսքին մէջ մնացող։ Ես ձեզ չեմ ճանչնար։ Տէր ողորմիր, Տէր ողորմիր։ Ուրեմն ի՞նչ ընենք, սիրելիներ, արթուն կենանք, որտեւ ոչ օրը գիտենք եւ ոչ ժամը։ Արթուն կենանք եւ մեր լապտերներուն լոյսը միշտ վառած թող ըլլայ։ Յիսուսի հզօր անունով։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ քոյրս։ Եկէք, սիրելիներ, այս երգով խնդրենք, որ Տէրը շնորհէ մեզ արթնութիւն։ Իմաստուն կոյսերուն պէս ունենանք, երբ Տէրը գայ, ունենանք Տիրոջ հետ մտնալու եւ հարսանիքը, ուրախութիւնը իրեն հետ ընելու առիթ ունենանք։ Պատրաստ ըլլանք։ Եւ մեր հոգիները թող պատրաստ ըլլան եւ ուրախ ըլլան, որ Տէրը ունինք։ Ամէն։ Ամէն։ Եթէ չորեքշաբթի։ Աստուած կը սպասէ, որպէսզի մարդիկ ընդունին հրաւէրը։ Լսենք Մատթէոսի աւետարանը ինչ կ'ըսէ։ Մատթէոսի 26, 6-էն 16։ Երբ Յիսուս Բեթանիա էր, բորոտ Սիմոնի տունը, կին մը եկաւ անոր։ Ան ունէր ծանրագին իւղի շիշ մը։ Իւղը թափեց Յիսուսի գլխուն վրայ, երբ ան սեղան նստած էր։ Անոր աշակերտները տեսնելով բարկացան ու ըսին. «Ինչո՞ւ այս կորուստը։ Քանզի այդ իւղը կրնար սուղ գնով ծախուիլ ու աղքատներուն տրուիլ»։ Յիսուս իմանալով ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ անհանգիստ կ'ընէք կինը։ Անիկա բարի գործ մը գործեց, վասն զի աղքատները ամէն ատեն ձեզի հետ ունիք, բայց զիս ամէն ատեն չունիք։ Անիկա որ այդ իւղը իմ մարմինիս վրայ թափեց, իմ թաղումիս համար ըրաւ։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի թէ բոլոր աշխարհի մէջ ուր որ այս աւետարանը քարոզուի, անոր ըրածն ալ պիտի պատմուի իրեն յիշատակ ըլլալու համար»։ Այն ատեն 12-էն մէկը, որ Յուդա Իսկարիովտացի կ'ըսուէր, գնաց քահանաներուն ու ըսաւ. «Ի՞նչ կու տաք ինծի, որ ձեզի մատնեմ զանիկա»։ Անոնք 30 սիկղ արծաթ խոստացան անոր։ Անկէ յետոյ պատեհութիւն կը փնտռէր, որպէսզի զանիկա մատնէ անոնց։ Ամէն։ Այո, սիրելիներ, Աւագ Չորեքշաբթին յիշատակն է արարչութեան չորրորդ օրուայ, երբ Աստուած լուսատուներ դրեց երկնքի հաստատութեան ներսում եւ բոլորը տուեց արդարութեան արեգակի։ Քրիստոսի ծննդեան աւետիսը տուաւ Աստուած։ Աւագ Չորեքշաբթին պատկերն է նաեւ չորրորդ ժամանակաշրջանի։ Սիրելիներ, երբ տեսնենք Յիսուս, որ կին մը կը մօտենայ իրեն, որ կինը իրեն չի ճանչնար, եւ իրեն շիշին դատարկ է շատ թանկանոց իւղ մը։ Եւ այս դէպքերը շատ եղած է, որ օրինակ Յիսուս տեղ մը կ'այցելէ եւ աշակերտները հետը կ'ըլլան, աշակերտներուն հետ ժողովուրդ կ'ըլլան, ժողովուրդի մէջ մարդիկ կ'ըլլան, որպէսզի կը փնտռեն, կ'ուզեն Յիսուսին լաւ մտիկ ընել, Յիսուսէն հասկնալ ինչ կ'ըսէ որ։ Բայց այդ ժողովուրդի մէջ միշտ կը գտնուէր մարդիկ, որ կը փորձէին Յիսուսին սխալները։ Բայց այս դէպքի մէջ կը տեսնենք Յիսուս աշակերտները, բոլոր աշակերտները զարմացած կը նային կնկան եւ կ'ըսեն. «Աս իւղին արժէքով մենք կրնայինք աս իւղը ծախել եւ բոլոր աղքատներուն օգնութիւն տալ»։ Ուրեմն աս իւղը, որ կինը կը դատարկէ կնկան վրայ, շատ թանկանոց իւղ է։ Բայց աշակերտներուն մէջէն միայն Յուդան է, որ կ'արտայայտուի։ Աշակերտները բոլոր իրենց միտքէն կ'ըսեն, եւ Յիսուս աս դէպքերուն մէջ միշտ ինքը, եթէ ուշադրութիւն ունէք, միշտ Յիսուսը աշակերտները երբեմն իրենք կամ ժողովուրդը բան մը կ'ըսէ, եւ Յիսուս իրենց առանց լսելու պատասխան կու տայ։ Բայց աս դէպքին մէջ աշակերտները բոլորը նոյն բանը կ'ըսեն, բայց Յուդան է, որ միայն կ'արտայայտուի, եւ Յիսուս, եւ ինչո՞ւ համար Յուդան կ'արտայայտուի, ոչ թէ Յուդան կ'արտայայտուի, որպէս ինքը աղքատներուն շատ կը սիրէ, այլ կ'արտայայտուի, քանի որ ինքը քէյսը, գանձը իրեն քովն էր, եւ ինքը այդ գանձին մէջէն կը գողնար։ Ատոր համար կ'արտայայտուի, կ'ըսէ, աւելի լաւ է, որ, կ'ըսէ, այդ հօդը ծախէինք եւ աղքատներուն օգնէինք։ Բայց Յիսուս իրեն կ'ըսէ. Յիսուս կ'ըսէ, որ կինը բարի գործ գործեց, քանի աղքատներուն կարելի է միշտ օգնել, բայց պատմութեան մէջ Փրկիչը միայն մէկ անգամ կարող է օծել։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ բոլոր աշխարհի մէջ, ուր որ այս աւետարանը քարոզուի, ատոր ըրածն ալ պիտի պատմուի իրեն յիշատակ ըլլալու համար»։ Ուրեմն Յուդան, որ աշակերտներէն մէկն էր, ինքը իրեն փոխանցեցին գումար մը, որպէսզի Յիսուսին մատնեն։ Յուդան, որ հոստեղ կը տեսնենք, Յուդան, որ միշտ Յիսուսին հետն էր, հետը կը քայլէր, հրաշքները կը տեսնէր, իրեն խօսքը կը լսէր, բայց ինքը եկաւ դրամի համար մատնեց Յիսուսին։ Հոստեղ կը տեսնենք երկու անձնաւորութիւն, կին մը, որ իրեն չէր ճանչնար, իրեն չէր գիտեր, բայց միշտ հետեւած էր Յիսուսին, խօսքը լսած էր, իրեն շատ լաւ ճանչցած էր, եւ կողքին կը տեսնենք Յուդան, որ իրեն միշտ իր հետն էր, իրեն խօսքերը կը լսէր, իրեն հրաշքները, իրեն կեանքը հետը կ'անցընէր, բայց իրեն դաւաճանեց։ Ինչո՞ւ համար։ Փողի համար։ Ուրեմն կինը բարձր գնահատեց Փրկչին, իսկ Յուդան խիստ ցած գնահատեց Փրկչին։ Յուդան, որ բարիքից բացի ուրիշ ոչինչ չէր տեսած Յիսուսէն, շատ աժան ծախեց Յիսուսին։ Աւագ Չորեքշաբթի, սիրելիներ, օրուայ աւետարանական ընթերցումը կ'ուղղէ, որպէսզի չչարաշահենք Աստուծոյ սէրն ու վստահութիւնը, միշտ յիշենք մարդկութեան համար կրած չարչարանքները ու մահը։ Չշեղուենք ճշմարիտ ճանապարհէն եւ հեռու մնալ ամէն մեղքէ եւ գայթակղութենէ։ Ըլլալ իսկապէս աստուածասէր եւ ոչ թէ Յուդայի պէս, որ պատրաստ է 30 արծաթով Տիրոջը մատնել։ Պետրոս առաջին գլխուն մէջ 18-րդ, 19-րդ եւ 20 համարի մէջ կը տեսնենք. «Գիտնալով որ դուք ոչ թէ ապականացու արծաթով կամ ոսկիով փրկուեցաք, որ ձեր հայրերէն ստացաք անուղիղ ճամբաներով, հապա Քրիստոսին պատուական արիւնովը, որպէս թէ անբիծ ու անարատ գառի մը, որ ճանչցուած էր աշխարհի սկիզբէն առաջ ու վերջին ատենը յայտնուեցաւ ձեզի համար»։ Ամէն։ Տէր օրհնէ, եղբայր։ Եկէք, քոյրեր, եղբայրներ, դարձեալ այս երգով խնդրենք Տիրոջմէ, որպէսզի պահէ մեզ իր արեան ծածկոցին տակ, որպէսզի չմեղանչենք, արթուն ըլլանք, պատրաստ ըլլանք, որովհետեւ մենք ալ տեսած ենք Տիրոջ հրաշքները, վայելած ենք Տիրոջ մեծամեծ գործերը մեր կեանքերուն մէջ, որպէսզի արթուն ըլլանք եւ չիյնանք սատանային կրակին մէջ։ Տէր, պահէ զիս սուրբ խաչին արիւնին տակ, արիւնին տակ։ Տէր, պահէ զիս թանկագին արիւնին տակ, արիւնին տակ, որովհետեւ չարին չհասնի, հինգշաբթի։ Տէրը կը լուայ ներկաներուն ոտքերը իր սէրը արտայայտելով եւ խոնարհութիւնը սորվեցնելով։ Զատկի տօնէն առաջ Յիսուս գիտնալով թէ իր ժամանակը հասեր է, որ այս աշխարհէն ելլէ Հօրը քով, սիրելով իրենները, որոնք աշխարհի մէջ էին, մինչեւ վերջն ալ սիրեց զանոնք։ Ամէն։ Երբ ընթրիքը կ'ըլլար, Սատանան արդէն Իսկարիովտացի Սիմոնեան Յուդային սրտին մէջ դրեր էր, որ զանիկա մատնէ։ Յիսուս, գիտնալով թէ Հայրը ամէն բան իր ձեռքը տուաւ եւ թէ ինք Աստուծմէ ելաւ ու Աստուծոյ քով պիտի երթայ, ընթրիքէն ելաւ եւ հանդերձները մէկդի դրաւ ու ղենջակ մը առնելով մէջքը փաթթեց։ Ետքը կոնքի մէջ ջուր լեցուց ու սկսաւ աշակերտներուն ոտքերը լուալ եւ իր փաթթուած ղենջակովը սրբել։ Երբ եկաւ Սիմոն Պետրոսին, ան ըսաւ իրեն. «Տէ՛ր, դուն իմ ոտքե՞րս պիտի լուաս»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Ես ինչ որ կ'ընեմ, դուն հիմա չես իմանար, հապա ետքը պիտի իմանաս»։ Պետրոս ըսաւ անոր. «Բնաւ դուն իմ ոտքերս պիտի չլուաս»։ Պատասխան տուաւ անոր Յիսուս. «Եթէ քեզ չլուամ, դուն ինծի հետ բաժին չունիս»։ Սիմոն Պետրոս ըսաւ անոր. «Տէ՛ր, ոչ միայն ոտքերս, հապա նաեւ ձեռքերս ու գլուխս»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Լուացուածին ոտքերը լուալէն զատ ուրիշ բան պէտք չէ, ալ բոլորովին մաքուր է։ Եւ դուք մաքուր էք, ոչ թէ ամէնքդ»։ Վասն զի կը ճանչնար զանիկա, որ զինք պիտի մատնէր։ Անոր համար ըսաւ. «Ոչ թէ ամէնքդ ալ մաքուր էք»։ Երբ անոնց ոտքերը լուաց եւ իր հանդերձները առնելով նորէն սեղան նստաւ, ըսաւ անոնց. «Գիտէ՞ք ինչ ըրի ձեզի։ Դուք զիս վարդապետ ու Տէր կը կոչէք եւ աղէկ կ'ընէք, վասն զի այնպէս եմ։ Եթէ ես, Տէրս ու վարդապետս, ձեր ոտքերը լուացի, ուրեմն պէտք է որ դուք ալ իրարու ոտքերը լուաք։ Վասն զի ձեզի օրինակ մը տուի, որպէս զի ինչպէս ես ձեզի ըրի, դուք ալ ընէք։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ծառան իր տիրոջմէն մեծ չէ, ոչ ալ ղրկուածը զինք ղրկողէն մեծ է։ Եթէ դուք այս բաները գիտէք, երանելի էք, եթէ ասոնք կատարէք։ Ոչ թէ ձեր ամէնուն համար կ'ըսեմ, վասն զի ես կը ճանչնամ զանոնք, որ ես ընտրեցի, հապա որպէս զի ան գրուածը կատարուի, թէ՝ «Ան որ ինծի հետ հաց կ'ուտէր, ինծի դէմ կրունկ վերցուց»։ Հիմակուընէ կ'ըսեմ ձեզի, երբ դեռ չէ եղեր, որպէս զի երբ ըլլայ, հաւատաք թէ ես ան եմ։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ով որ կ'ընդունի զանիկա, զոր ես կը ղրկեմ, զիս կ'ընդունի, եւ ով որ զիս կ'ընդունի, զիս ղրկողը կ'ընդունի։ Ամէն։ Ես ինչ որ կ'ընեմ, հիմա դուն չես իմանար, հապա ետքը պիտի իմանաս։ Լուացուածին ոտքերը լուալէն զատ ուրիշ բան պէտք չէ, ալ բոլորովին մաքուր է։ Եւ դուք մաքուր էք, բայց ոչ ամէնքդ։ Եթէ դուք այս բաները գիտէք, երանելի էք, եթէ ասոնք կատարէք։ Քրիստոս շատ կարեւոր ժամուան մը մէջ է այս պահուն։ Պահ մը, որ բոլորիս համար տպաւորիչ է։ Պահ մը, որ բոլորիս համար ազդեցիկ է։ Քրիստոս, Աստուած, խոնարհեցաւ։ Ամէն։ Իջաւ, ստեղծիչը իջաւ, ստեղծուածին ոտքերը լուալու։ Քրիստոս իջաւ, լուաց ու մաքրեց այն ոտքերը, զոր ինք ստեղծեց, որպէսզի, նպատակը ի՞նչ է, անոնք քալէին իր սրբութեան ուղիէն։ Ամէն։ Քրիստոս մաքրեց աշակերտներուն ոտքերը, որպէսզի անոնք տարածիչները դառնային այդ մաքրութեան։ Քրիստոս Տէր ըլլալով խոնարհեցաւ իր ծառաներուն առջեւ։ Մենք, որ ծառայ ենք, որքան աւելի պէտք է խոնարհինք իրարու առջեւ, սիրելիներ։ Քրիստոսի կամքին առջեւ, Քրիստոսի խաչին առջեւ, եւ ինչու չէ, կորսուածներուն առջեւ։ Քրիստոս իր խոնարհութեամբը աշակերտներուն սորվեցուց խոնարհաբար ծառայել իրարու։ Սիրելիներ, անպայման ջուրը չէր, որ մաքրեց։ Քրիստոսին ձեռքերն էին, որ մաքրեցին աշակերտներուն։ Քիչ առաջ հոգիիս մէջ այս խօսքը յստակ էր. «Ձեռքս դպած է հոգիիդ»։ Քրիստոս այսօր եթէ ինծի եւ քեզի կ'ուզէ մաքրել, սիրելիներ, իր ձեռքին հպումին մենք կարիքը ունինք։ Մենք պէտք ունինք իր փրկարար եւ բժշկարար ձեռքին, որ մաքրուինք այս կեղտոտ աշխարհին մէջ։ Մեր ոտքերն են, որ կը դպնան այս երկրին։ Մեր ոտքերն են, որ կը դպնան այս երկրաւոր աղտեղութեան։ Այսօր այս խորհուրդը Քրիստոս մեծ եւ իմաստալից խորհուրդ էր։ Մաքրուիր աշխարհի աղտերէն, մաքրուիր երկրի պիղծ վիճակէն։ Սիրելիներ, Քրիստոս ինձմէ եւ քեզմէ կ'ուզէ աստուածավայել կեանք ապրիլ երկրի վրայ։ Եւ այս ոտնլուայի խորհուրդը անպայմանօրէն այդ երեւելի արարողութեան մէջ չէ, հապա երեւելի արարողութիւնը օրինակ մըն է, որ Աստուած խոնարհեցաւ մեղաւորին առջեւ։ Մեղաւորին համար օրինակ է, որ խոնարհինք իրար առջեւ։ Տէր Յիսուս, ողորմիր մեզի։ Ոտնլուայի պահուն անմեղը ծնրադրեց մեղաւորին առջեւ։ Մենք մեղաւորներս պատրա՞ստ ենք ծնրադրելու երկրի մեղաւորներուն առջեւ։ Հարցումը ինծի եւ քեզի է, սիրելիներ։ Ոտնլուայի պահուն արդարն Աստուած սրբեց անարդար մարդիկը։ Մենք անարդարներս պատրա՞ստ ենք հեզաբար ծառայելու իրար։ Մեզի հանդէպ անարդարութիւն ընողներուն մենք ինչպէ՞ս կը վարուինք, սիրելիներ։ Ոտնլուայի խորհուրդը ասիկա մեզի կը սորվեցնէ։ Քրիստոս Յուդային ոտքերը լուաց, գիտնալով որ պիտի մատնէ իրեն։ Բայց մենք ի՞նչ կ'ընենք։ Գիտնալով որ մեզի չսիրեր այս անձը, մենք ի՞նչ կ'ընենք, սիրելիներ։ Այսօրուայ այս ոտնլուայի խորհուրդը ինծի եւ քեզի համար մեծ դաս է։ Ոտքերդ մաքրէ աշխարհի աղտեղութենէն։ Մարդիկ մեզ կը դիտեն, սիրելիներ։ Մեզ կը դիտեն, մեր ապրելակերպը կը դիտեն։ Ինչպէ՞ս կը վարուինք։ Արդեօք անապաշխարներէն տարբերութիւն չունի՞նք մեր գործի աշխարհին մէջ։ Արդեօք մեր յարաբերութիւններուն մէջ ինչպէ՞ս ենք։ Ինծի բարեւ չտուաւ, ես ալ երկու անգամ իրեն բարեւ չեմ տար։ Ինչպէ՞ս կը վարուինք։ Ինչպէ՞ս կը վարուինք։ Այսօր աշխարհը մեզի կը դիտէ, այս փոքրամասնութեան կը դիտէ այսօր։ Մենք այս ոտնլուայի խորհուրդէն ի՞նչ կը սորվինք այսօր։ Մենք այս ոտնլուայի խորհուրդէն մէկ բան կը սորվինք. ծառայենք իրարու սիրով։ Քրիստոս Աստուած ծառայեց ինծի եւ քեզի համար։ Խոնարհինք մեղաւորին առջեւ, գրկենք իրեն, սիրոյ խօսք ըսենք իրեն եւ բերենք Քրիստոսի առջեւ։ Եւ ամենակարեւորը ինծի համար՝ ապրիլ մաքուր կեանք երկրի վրայ։ Մեր գործերով եւ գործելակերպով, որպէսզի, սիրելիներ, գայթակղութիւն չըլլայ։ այլ օրինակ ըլլանք բոլոր աշխարհին։ Այսօր այն պահն է, որ մէկ հատ Քրիստոսի հայելիին մէջ մտնես եւ այս ոտնլուայի խորհուրդին մէջ դուն քու անձդ քննես։ Դուն ծառայ ես այսօր, կը ծառայես սիրելիներուդ, խոնարհ ես, անպայմանօրէն կը խոնարհիս Քրիստոսի ոտքերուն առջեւ եւ ունիս մաքուր կեանք։ Սիրելիներ, այսօր այս ոտնլուայի խորհուրդը ինծի եւ քեզի այս հետեւեալ գործնական դասերը կը սորվեցնէ։ Պիտի խնդրեմ, մտնես քու ներքին սենեակդ այս պահուն, արժեւորես այս պահը։ Այս պահը այն պահն է, որ դուն պիտի մաքրուիս եւ պիտի տեսնես քու անձդ Քրիստոսի մէջ։ Իրեն պէս ես այսօր դուն։ Յիշէ, Տէր, մեզի, յիշէ մեզի, Տէր, որովհետեւ այսօր կը խոստովանինք, որ այս ոտնլուայի արարողութեամբ մենք խոնարհ չենք։ Այսօր մենք կը տեսնենք մեր անձերը, այսօր մենք կը տեսնենք մեր պղծութիւնը, այսօր մենք կը տեսնենք մեր սխալները, մեր անմաքրութիւնները։ Քրիստոս, եկուր եւ քու ձեռքովդ հպիր մեզի, Տէր։ Այսօր քու ձեռքիդ հպումին կարիքը ունինք, որպէսզի մաքրուինք, որպէսզի սրբուինք, որպէսզի պատրաստուինք երկնային յաղթանակին։ Այդ յաղթանակին չենք կրնար պատրաստուիլ, սիրելիներ, եթէ մենք ներքնապէս չենք մաքրուած, եթէ մենք չենք սորված խոնարհիլ, եթէ մենք չենք սորված ծառայել, չենք կրնար երկնքի մէջ բաժին ունենալ։ Տէր, ողորմիր մեզի։ Տէր, ողորմիր մեզի։ Պիտի խնդրեմ, բռնես կողքինիդ ձեռքը։ Կրնայ ըլլալ չես գիտեր իրեն, կրնայ ըլլալ հետը ոչ մէկ ձեւով աղօթք չես ըրած, բայց այս պահուն պիտի խնդրեմ, զոյգ-զոյգ ըլլալով, քովինիդ ըսես. «Ես պատրաստ եմ, քոյրս, եղբայրս, քեզի համար ծառայելու, ես պատրաստ եմ քեզի համար ոտքերդ լուալու դժուարութեանդ մէջ, ես պատրաստ եմ քեզի օգնելու, կը խոնարհիմ այսօր քու առջեւդ»։ Պիտի խնդրեմ, երկու խօսքով քովինիդ քաջալերես, երկու խօսքով դուն քու ուխտդ ընես Աստուծոյ առջեւ եւ ըսես. «Տէր, այսօր մաքրէ ինծի աշխարհի կեղտերէն, ոտքերս մաքրէ, ձեռքերս մաքրէ, աչքերս մաքրէ, որպէսզի կարենամ պատրաստուիլ երկնային ընթրիքին։ Չեմ կրնար այդ ընթրիքը ճաշակել կեղտոտ հոգիով, կեղտոտ սրտով։ Հպումիդ, ձեռքի հպումիդ կարիքը ունիմ, Տէր»։ Այո, միւսը միւսին թող ըսէ. «Պատրաստ եմ քեզի համար ծառայելու, քոյրս»։ Եւ այս օրը ըլլայ ձեզի համար, բոլորիս համար, ինչու չէ, զօրութեան օր, յաղթութեան օր, ուրախութեան օր, մեղքերու քաւման օր, մեր անձերը փշրելու օր։ Տէր Յիսուս, կը խոնարհինք քու ծունկերուդ առջեւ այս պահուն, կը խոնարհինք քու գահիդ առջեւ այս պահուն եւ կ'ըսենք. ամէն բանէ առաջ ներէ մեզի, որ շատ անգամ մեր եսը ոտքի հանեցինք, որ շատ անգամ իրարու վրայ բարձրէն եկանք։ Տէր Յիսուս, ոտնլուայի խորհուրդով եկուր ինծի դպիր այսօր, եկուր ինծի լուա այսօր։ Այս բոլոր բաները, գիտէք, երանելի էք, եթէ կատարէք, սիրելիներ։ Քրիստոս կ'ուզէ այսօր ապրինք արժանավայել կեանք։ Քրիստոս այսօր կ'ուզէ ապրինք իրեն մեծարող, իր անունը փառաւորող կեանք։ Հալելույա, այս եղբայրակցութիւնը կը հռչակենք արժանավայել կեանքով քալող հաւատացեալներու եկեղեցի։ Հալելույա, Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր, եկուր հպիր ամէն մէկուս, քու ձեռքդ թող դպնայ ամէն մէկուս, եկուր բժշկէ, եկուր նորոգէ, եկուր զօրացուր, որպէսզի կարենանք այդ յաղթութիւնը վայելել, արժանավայել կերպով, Տէր, քու անուանդ համար, քու անունդ մեծարելու համար։ Մենք կը պատկանինք, մենք կը պատկանինք երկինք եւ երկիր ստեղծող Աստուծոյ, որ կը վայելէ ամէն փառքը, պատիւը, վայելչութիւնը։ Այսօր յայտարարեցինք եկեղեցիով, այսօր յայտարարեցինք խումբով, որ մենք կ'ուզենք զինքը փառաւորողներ ըլլալ։ Տէրը կը հաստատէ իր սիրովը։ Մենք պատրաստ ըլլանք միայն իր ձեռքը ամուր բռնելու եւ չձգելու, սիրելիներ, որպէսզի վայելենք այդ ձեռքին բժշկութիւնը ամէն մէկս մեր կեանքին մէջ։ Յիսուսի անունով։ Տէրը օրհնէ, քոյրս։ Ինչպէս գիտենք, քոյրեր, եղբայրներ, Աւագ Հինգշաբթին ունէր երկու բաժին՝ Ոտնլուան եւ ընթրիքը։ Վերջին ընթրիքին Աստուած կը մատուցանէ իր զոհը։ Երբ ժամը հասաւ, սեղան նստեցաւ 12 առաքեալներուն հետ, ըսելով. «Փափաքելով փափաքեցայ, որ այս Զատիկը ձեզի հետ ուտեմ իմ չարչարուելէս առաջ։ Քանզի կ'ըսեմ ձեզի, թէ ալ բնաւ ասկէ պիտի չուտեմ, մինչեւ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ կատարուի»։ Եւ գաւաթը առաւ, գոհացաւ ու ըսաւ. «Առէք ասիկա ու բաժնուեցէք ձեր մէջ։ Վասն զի ձեզի կ'ըսեմ թէ բնաւ որթին բերքէն պիտի չխմեմ, մինչեւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը գայ»։ Հացը առաւ, գոհացաւ, կտրեց եւ տուաւ անոնց ու ըսաւ. «Այս է իմ մարմինս, որ ձեզի համար տրուած է։ Ասիկա ըրէք զիս յիշելու համար»։ Նոյնպէս ալ գաւաթը առաւ ընթրիքէն յետոյ ու ըսաւ. «Այս գաւաթը նոր ուխտ է իմ արիւնովս, որ ձեզի համար պիտի թափուի»։ Ամէն։ Ամէն։ Նոյն պահուան մէջն ենք, սիրելիներ, ուր Յիսուս 12-ին հետն էր, ուր Յովհաննէս առաքեալ ալ ներկայ ըլլալով այդտեղ արտայայտութիւն կ'ունենայ ըսելով. «Սիրելով իրենինները, որոնք աշխարհի մէջ են, մինչեւ վերջ ալ սիրեց»։ Եւ այսօր, այս սուրբ եւ նուիրական պահուան մէջ, սիրելիներ, ես եւ դուն ալ Յիսուսի սիրելիներն ենք, որ աշխարհի մէջ ենք, եւ Յիսուս մեզի սիրեց եւ մինչեւ վերջ ալ կը սիրէ։ Եւ Ոտնլուայի այդ արարողութիւնէն ետք պահը կու գայ, որպէսզի Յիսուս նոր ուխտը բացայայտէ իր սիրելիներուն, իր առաքեալներուն։ Եւ շատ մը եկեղեցիներ այս օրը կը կոչեն ուխտի հինգշաբթի, Խեմիս էլ Ահդ կ'ըսեն, ուր Յիսուս Զատկուայ համար որ հաւաքուած էին, ուզեց իր առաքեալներուն ուշադրութիւնը աւելի կարեւոր նիւթի մը վրայ դարձնել։ Եւ եղբայրը որ կարդաց, կ'ըսէ, երբ ժամը հասաւ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի քով ամէն ինչ իրեն ժամը ունէր։ Եւ այս պահը այն ժամն էր, որ նախքան իր չարչարուիլը եւ խաչը բարձրանալը, նախքան իր մարմինը կտրուիլը եւ արիւն թափելը, Յիսուս ուզեց անոր խորհուրդը կատարել իր աշակերտներուն առջեւ։ Եւ կ'ըսէ, առնելով հացը, գոհացաւ։ Հացը, որ պատրաստուած էր առանց թթխմորի։ որ կը խորհրդանշէր Յիսուսի մարմինը, որ ապրեցաւ առանց մեղքի, պիտի կտրուէր մեզի համար։ Պիտի կտրուէր, որպէսզի մենք հաղորդակից ըլլանք իր մարմնին։ Այն անմեղ արիւնը, սիրելիներ, պիտի թափուէր մեզմէ իւրաքանչիւրին մեղքերու քաւութեան համար։ Զատիկը հրեայ ժողովուրդը կը տօնէր տարին մէկ անգամ։ Տաճար կը բարձրանային եւ կը տօնէին։ Իսկ Յիսուս հաղորդութեան խորհուրդը հաստատելով, սիրելիներ, մեր եւ Աստուծոյ միջեւ նոր համաձայնութիւն մը կնքեց, նոր ուխտ մը կնքեց։ Սիրոյ ուխտ էր, պաշտպանութեան ուխտ էր, յաւիտենական կեանքը ժառանգելու ուխտ էր, իր ներկայութեանը մէջ եւ իրեն նմանելու ուխտ էր։ Եւ այն պատուիրանը տուաւ, որ ամէն անգամ, երբ ասիկա ընէք, զիս յիշեցէք, իմ մահս պատմեցէք։ Փառք ըլլայ, սիրելիներ, որ այս խորհուրդը հասած է մեզի։ Եւ մենք ամէն անգամ, սիրելիներ, երբ կը ստանանք Յիսուսի մարմինը, երբ կ'ըմպենք իր արիւնը, սիրելիներ, պէտք է մեր մէջ բան մը փոխուի։ Պէտք է մեր մէջ չմնայ այն ինչ որ ենք, այլ օրէ օր իրեն նմանելով, օրէ օր իրեն հասակին չափը ունենալով, մենք պէտք է ճաշակենք այս սուրբ եւ նուիրական խորհուրդը։ Եւ նաեւ, սիրելիներ, հաղորդութիւնը ինքնին մեզի առիթ մըն է, որ մենք նայինք անցեալին Յիսուս ինչ ըրաւ եւ այսօր Յիսուս ինչ կ'ընէ, եւ նաեւ գալիքին Յիսուս ինչ պատրաստած է մեզմէ իւրաքանչիւրին համար։ Տէրը տայ որ, սիրելիներ, ամէն անգամ, երբ մենք կը մօտենանք այս սուրբ խորհուրդին, գիտակցինք անոր սրբութիւնը։ Եւ ինքնին հաղորդութեան մօտենալը մեզմէ իւրաքանչիւրին ինքնաքննութեան պահ մըն է, որ մենք արդեօք արժանի ենք այդ մէկը առնելու։ Մենք այդ մէկը առնելով արդեօք օրհնութիւն կ'ըլլայ մեզի, թէ եթէ մեր մէջ կայ բան մը, որ անիկա նախ պէտք է խոստովանինք եւ ետքը ճաշակենք Յիսուսի մարմինը եւ ըմպենք անոր արիւնը։ Տէրը տայ որ, սիրելիներ, ամէն անգամ, երբ մենք մօտենանք այս սուրբ եւ նուիրական խորհուրդին, վայելենք անոր օրհնութիւնը, մինչեւ այն օրը, երբ երկնքի մէջ սեղան պիտի նստինք մեր Փրկչին, մեր Տիրոջ եւ մեր Արարչին հետ։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ, եղբայր։ Եկէք խնդրենք Տիրոջմէ, որպէսզի զօրացնէ մեզ եւ հաւատարմութեամբ իր հետ հաղորդակցութեան մէջ պահէ։ Չկտրենք, չըլլայ որ մենք պատճառ ըլլանք, որ կտրենք Տիրոջ հետ կապը։ Ըլլանք մէկ մարմին Տիրոջմով, ըլլանք մէկ հոգի Տիրոջմով, որովհետեւ երբ իրեն հետ ըլլանք, ուրեմն յաղթութեան մէջ ենք, յաղթած ենք, վայելած ենք եւ կեանք ունեցած ենք յաւիտենական։ Տօնական ընթրիքէն ետք Տէր Յիսուս օրհնութիւնը երգելէ յետոյ Ձիթենեաց լեռը կը բարձրանայ եւ կ'աղօթէ իր քահանայապետական աղօթքը, խնդրելով որ Հայրը սրբէ մեզ իր խօսքին ճշմարտութիւնովը եւ մեզ ճանչցնէ իր սէրը։ Ապա ուղղուելով Գեթսեմանի կը շարունակէ աղօթել եւ խնդրել Հօրմէն, որ այդ գաւաթը իրմէ անցնէ։ Վասնզի հոգին յօժար է, բայց մարմինը տկար։ Եւ կը քաջալերէ աշակերտներուն, նաեւ մեզի, որ արթուն կենանք ու աղօթք ընենք, որպէսզի փորձութեան մէջ չմտնենք, ապա կը մատնուի Յուդա առաքեալի կողմէ։ Բոլոր աշակերտները կը հեռանան։ Տէր Յիսուս կը ձերբակալուի եւ Պետրոս, իր սիրելի աշակերտը, կ'ուրանայ զինք։ Արդէն հասած էր վերջին օրը, վերջին ժամը, Տէրը պատրաստած էր, կ'ըսէ, կը բուրէ պատարագին անուշ հոտը։ ձեռքը կը տրուի դատուելու Պիղատոսի դիմաց, որ զինք կը ղրկէ Հերովդէսին, զայն հարց ու փորձ ընելու։ Եւ Հերովդէս անարգելով ու ծաղրելով դարձեալ կ'ուղարկէ զինք Պիղատոսին, որը ժողովուրդին ֆսֆսուքով Յիսուսը իրենց կամքին կը յանձնէ։ Ապա Տէր Յիսուսը կը տանին Գագաթ ըսուած տեղը եւ երկու չարագործներու մէջ զինք կը խաչեն։ Յիսուս կ'ըսէ. «Հա՛յր, թողութիւն տուր անոնց, վասն զի չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն»։ Զինուորները անոր հանդերձները բաժնելու ատեն վիճակ կը ձգեն անոր վրայ, զինք կը ծաղրեն, քացախ կը մատուցեն անոր։ Ժամը 6-ի ատեններն էր ու բոլորը երկրի վրայ խաւար կ'ըլլայ, մինչեւ 9-րդ ժամը։ Արեւը կը խաւարի, տաճարին վարագոյրը մէջտեղէն կը պատռուի, Յիսուս մեծ ձայնով կ'աղաղակէ. «Հա՛յր, քու ձեռքերուդ մէջ կ'աւանդեմ իմ հոգիս։ Ամէն»։ Ամէն։ Այսօր մեզի խաչէն պատգամ կայ, սիրելիներ։ Աւետաբեր պատգամ։ Խաչը, որ անարգանքի, տառապանքի, դատապարտութեան խորհրդանիշն էր, Տէրը յանձն առաւ, որպէսզի մենք չդատապարտուինք, այլ փրկուինք։ Խաչը այսօր մեր պարծանքն է։ Խաչը կամուրջն է դէպի յաւիտենական կեանք։ Խաչը մեր զօրութիւնն է։ Խաչը մեր փրկութիւնը եւ մեր բժշկութիւնն է։ Քանզի խաչին քարոզութիւնը կորսուածներուն յիմարութիւն է, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, բայց մեզի փրկուածներուս Աստուծոյ զօրութիւնն է։ Ամէն, հալելուիա։ Տէր Յիսուս խաչուեցաւ մեր մեղքերուն թողութիւն շնորհելու։ Եւ Աստուած ընդունեց իր զոհը որպէս անուշահոտ խունկ եւ որպէս անուշահոտ պատարագ։ Անիկա մեր մեղքերուն համար վիրաւորուեցաւ եւ մեր անօրէնութիւններուն համար ծեծուեցաւ։ Մեր խաղաղութեան պատիժը իր վրայ եղաւ եւ անոր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Աստուածը, օրհնեալ ըլլայ մեր բժշկապետը, օրհնեալ ըլլայ մեր փրկիչը, որ մեզ փրկեց, բժշկեց, ազատեց, ազատագրեց։ Օրհնեալ ըլլայ, որ այսօր անգամ մը եւս խաչէն, խաչէն կը նայի մեզի, փայտէն կախուած, արիւնլուայ, տրտմած աչքերով կ'ըսէ. «Իմ մահս քեզի համար է, սիրելի զաւակս, ձրի շնորհքով ես կը քաւեմ մեղքերդ, սիրելի որդիս եւ աղախինս, յօժար կամքով, մահը անգամ մը եւս յանձն կ'առնեմ, որ դուն յաւիտեան ապրիս»։ Եկէք, սիրելիներ, լրջութեամբ, խոնարհութեամբ, անկեղծութեամբ անգամ մը եւս խոստովանինք, որ մենք անարժաններ ենք։ Հզօր խաչին առջեւ խոնարհինք եւ մեր ուխտը անգամ մը եւս նորոգենք այսօր։ Աղօթքի հոգիով այսօր գանք այս աւետաբեր պատգամին դիմաց եւ խոստում տանք Տիրոջ, որ Տէր, պատրաստ եմ ճշմարտապէս, ճշմարտապէս քեզի նմանելու, Տէր, պատրաստ եմ ամբողջութեամբ քեզի նուիրուելու, Տէր, պատրաստ եմ քեզի համար ապրելու։ Ինչպէս Պօղոս առաքեալ ըսաւ. «Քրիստոսին հետ խաչը ելայ եւ ալ կենդանի է, ոչ թէ ես կենդանի եմ, այլ Քրիստոս կենդանի է իմ մէջս»։ Թող մեր կեանքերը Քրիստոսի անուշ բոյրը տարածեն։ Թող մեր վարքը Քրիստոսի լոյսը տարածէ եւ ցոլայ։ Թող որ Տիրոջը անուան փառք եւ պատիւ բերող զաւակներ ըլլանք։ Թող Տէրը ողորմի մեզի եւ շնորհք ընէ աստուածահաճոյ եւ քրիստոսավայել զաւակներ, աղախիններ, ծառաներ դառնալու ճշմարտութեան խօսքով, զօրութեան հոգիով։ Եկէք այս պահուան մէջ մեր ուխտը նորոգենք եւ ըսենք. «Մաճին վրայ դրի ձեռքս դողդոջուն, երբ որ լսեցի հոգւով անուշ մի ողջոյն, որոշեցի հետեւիլ Տէր Յիսուսին, սիրով տանիլ քաղցր լուծը իմ ուսին, քանզի Տէրը ըսաւ. «Եկէք ինծի, բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Ամէն։ Ամէն։ Հալելույա։ Պիտի խնդրեմ Արժօ քրոջմէ, որպէսզի աղօթէ մեզի համար, որպէսզի մենք ամբողջութեամբ նուիրուինք Տիրոջ, ամբողջութեամբ նմանինք Տիրոջ, մեր կեանքով, մեր խօսքով, մեր վարմունքով, ծառայելու համար միայն իր փառքին համար, ծառայելու իրեն իր փառքին համար։ Մենք ցածնանք, թող Տէրը բարձրանայ։ Ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հայր Աստուած, կը գոհանանք քեզմէ այս պահուն համար, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ մեզի շունչ, կեանք կու տաս։ Եւ շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ տարի մը եւս բոլորեցիր մեր վրայէն, ով Տէր, եւ մեզի այս օրերը պարգեւեցիր, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք այս մեծ պահոց օրերուն համար, ով Տէր, որ քեզի հետ սկսանք, ով Տէր, որ քեզի հետ կ'ապրինք, ով Տէր, եւ քեզի հետ կը յառաջանանք, ով Տէր։ Առանց քեզի մենք ոչինչ ենք, ով Տէր։ Առանց քեզի մենք անպտուղ թզենիներ ենք, ով Տէր։ Առանց քեզի մենք անմաքուր տաճարներ ենք, ով Տէր։ Առանց քեզի ոչինչէն ալ ոչինչ ենք, ով Տէր։ Դուն ըսիր, ով Տէր, առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել։ Այո, Տէր Յիսուս, առանց քեզի բան մը չենք կրնար ընել։ Բայց երբ առաքեալին պէս, ով Տէր, հաւատքով, հոգիով կը լեցուինք, ով Տէր, այն ատեն կրնանք ըսել. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացուց»։ Դուն կը զօրացնես, ով Տէր, դուն մեզ մեր վիճակին չես ձգեր, ով Տէր։ Հերիք է, որ մենք հաւատք ու փափաք ունենանք քեզի մօտենալու, ով Տէր։ Հերիք է, որ մենք հնազանդ հոգի ունենանք, ով Տէր։ Հերիք է, որ քեզ սիրենք այն կնոջ պէս, ով Տէր, որ իր ամենաթանկագինը քեզի բերաւ, ով Տէր։ Այո, Տէր Յիսուս, դուն հաւատարիմ ես։ Դուն նոյն Տէրն ես երէկ, այսօր եւ յաւիտեան, ով Տէր։ Մենք ենք, որ կը տկարանանք, ով Տէր, մենք ենք, որ կը թերանանք, ով Տէր։ Անոր համար, ով Տէր, օգնէ մեզի, ով Տէր, օգնէ, որ յիմար կոյսերու չնմանինք, ով Տէր, օգնէ, ով Տէր, առաքեալը կ'ըսէ. «Ան որ իմաստութենէն պակսած է, թող իմաստութիւն խնդրէ, եւ Տէրը պիտի տայ»։ Տէր, ամէն բան կը խնդրենք քեզմէ, բայց, ով Տէր, իմաստութիւն խնդրելու մէջ կը թերանանք, ով Տէր։ Ներէ մեզի, ով Տէր, տուր այն իմաստութիւնը, վերին իմաստութիւնը, յաւիտենական իմաստութիւնը, երանութեան իմաստութիւնը, երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներու խորհուրդին մէջ չի քալեր, ու մեղաւորներու ճամբուն մէջ չի կենար, եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր, հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջն է, հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ շնորհքին մէջն է։ Հալելուիա, ով Տէր, հալելուիա, ով Տէր, եւ գիշեր ու ցերեկ անոր վրայ կը մտածէ։ Օգնէ մեզի, ով Տէր, մեզ մեր վիճակին մի ձգեր, ով Տէր։ Մեզ, ով Տէր Յիսուս, Սուրբ Հոգիով լցուցիր, առանց Սուրբ Հոգիիդ, ով Տէր, մենք արդէն քուկդ չենք կրնար ըլլալ, ով Տէր։ Ան որ Սուրբ Հոգին չունի, Տէրոջը չի պատկանիր արդէն։ Օգնէ, որ, ով Տէր Յիսուս, Սուրբ Հոգիովդ լեցուինք։ Սուրբ Հոգիովդ լեցուելով է, որ պտղատու ծառեր պիտի ըլլանք, ով Տէր։ Սուրբ Հոգիովդ լեցուելով է, որ, ով Տէր Յիսուս, քու կամքդ պիտի ճանչնանք, քու կամքդ պիտի կատարենք, ով Տէր։ Ով Տէր, քեզի կարիք ունենք, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ Սուրբ Հոգին տուած ես մեզի։ Շնորհակալ ենք, որ մեզ, ով Տէր Յիսուս, այս հասակի չափին հասցուցած ես, ով Տէր, որովհետեւ, ով Տէր, դուն հաւատարիմ Տէր ես, ով Տէր։ Օգնէ, որ մենք չթերանանք, ով Տէր։ Օգնէ, որ մենք իմաստուն ըլլանք, ով Տէր։ Այսօր ամէն կողմէն կ'ազդարարես դուն, Տէր Յիսուս, որովհետեւ մեզի կը սիրես, ով Տէր, մեզի կը խրատես հօր մը պէս, որովհետեւ մեզի կը սիրես, Տէր Յիսուս, չես ուզեր, որ քու առջեւդ ամօթով մնանք, ով Տէր։ Օգնէ մեզի, կ'աղօթենք, կ'աղաչենք, ով Տէր, Սուրբ Հոգիովդ ի մէջ մեր մէջ գործէ եւ Սուրբ Երկիւղովդ Դուն ես փառաց թագաւորը, օրհնեալ ես, Տէր իմ, օրհնէ բոլոր անոնք, որոնք բաժին բերին, ով Տէր, մաքրէ, սրբէ, ով Տէր, շնորհակալ ենք, որ մեզի առիթ կու տաս, ով Տէր, որպէսզի աւելի մաքրուինք, շնորհակալ ենք, որ, ով Տէր, առիթ կու տաս, որպէսզի աւելի սրբուինք, ով Տէր, եւ աւելի պտղաբեր կեանքեր ապրինք։ Շնորհակալ եմ ամէն մէկ անձին համար, որ այսօր, ով Տէր, փափաքեցաւ եւ քու ներկայութեանդ եկաւ, եւ քու օրհնութիւնդ վայելեց, ով Տէր։ Արթնցուր զգաստացուր բոլորս, ով Տէր։ Իսկ անոնք, որոնք, ով Տէր, ինքզինքնին զրկուած կը զգան, իրենց անկիւններուն մէջ, ով Տէր, չկրցան գալ, օրհնէ զիրենք, ով Տէր, վերէն լեցնես, ով Տէր, եւ ով Տէր Յիսուս, հոգիովդ նորոգես։ Փառքը, պատիւը յաւիտեան քեզի կը վայելէ։ Յիսուս Քրիստոս, դուն փառաւորուիս մեր կեանքերուն մէջ։ Հալելուիա, սուրբ անուան, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։